Bêrê ta. He. Sima kata sonê? He? Sonê kotî? Çêna kaç bin lira? Yedi. Ha? Yedi. Yedi? He. Sonê yedi. Mi mekteb qedêne. Namê na çik o? Qiliç o. Qiliç. Ha. Namê na Qiliç o. Qiliç o, yanî mi hona nêdî Qiliç. Qalxanê kotî ya? He? Qalxanê çin a, Qiliç qalxan? Çin o. Çin o? Qalxanê çin a? Çin o. Ti bese kena nîya veng vezena nîya de? Say. Vezena? Vezena. Veze. Çima ma vezeno nika. Ha, dey de, o vezeno. Tamam, tamam, tamam ya. Ah, çimê de. Vezena. Aw, çimê îson mole ra vecîyo, bê nat. Namê to çik o? Perhan. Olî. Ordî? Şeref, Şeref. Ma çay vana ordî? Şeref o, Şeref. Namê to Şeref o? Ha. Ha, Şeref. Ha. Çay Şeref o? He? Çay? Çay Şeref o? Anenu. Çay? Ha? Ha? Ha. Ha? Ha? E? E, he. Ata. Ya. Bunun adı da yaş. Bununki de yaş. Tirkî çin o, zonê ma. Ha. Vallahi nêzon. Namê ney çik o? Yenî. No, Beqo. Laqama ney çik a? Yê mi? Beqo. Beqe. Laqama ney Beq a? Ju Beqe Gerzinga de esta. Yenî İzmaritçu. No, Beqo. No, Beqo. Kue qarşûn mevero. Şş, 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 şş. Bêta. Bêta. Ça, laqama ney Beq a? Laqama tu çik a? Ayaş. Ayaş. Hala bêta, bêta. Zimelê to vejî? Anuncanî. Anuncanî. Zimelê to vejî, zimelê to. Ya, zimelê to vejî ha. E? Ha? Hala bêta, bêta. To ra ça vanî Beqe? Mi ra? Ya. A nêzonî ke. Çimê pîlê coka. Kue çimê xo pîlê coka. Şêrê çimê Beqe coka, hene ma? E, ayv nîyo, ça sima leqemû nancîne? Ah, îlk nî va bal. Îlk de ney va? Ha. Ora demek to va. Ney to ra va Beqe, to ney ra va Ayaş. Ha. He. Nika na mole reyna nîya bikerîme, ora dime ez son, say. Ney to mole sikita ya. Ey xo kist. Qarşî jîn mebe, bide, bide, bide. Tamam. Bita. Eyvah, qeş ve qarşî. Hadi xatir be sima. Tamam. Hadi xatir be sima.